Helo pawb a croeso i wasanaeth arall. Dwi angen tipyn o help oddi wrth Doug heddiw. Nawr te, Doug. Oh, sorry Doug, yeah, na ni. Doug, dwi eisiau tipyn o help gyda raff hwn. Mae raff yn eitha hyblyg ond yw e, o di. A dwi eisiau gwneud e yn anhyblyg. Sut? Wel, ti'n mynd i ddale yn dy geg. Mr Colman, dwi ddim yn gallu gwneud hynny. Wel, ti'n gallu dale yn dy geg, ie, ond dwi ddim yn gallu gwneud dim byd i'r raff. Wel, dwi'n siŵr bydde di'n gallu os ti'n trio. Does dim pwynt trio, dwi ddim yn gallu gwneud e. Byddai'n methu. Wel, bydde di ddim yn methu os ti'n trio, gobeithio, ti ddim yn gwybod eto, achos dwi ti ddim wedi ceisio. Oes roed? Nag oes, does dim rhaid, ond ti ddim yn gwybod beth ti'n gallu wneud nes bod ti'n trio wneud e. O gore. Reit, dwi'n mynd i wneud y raff te, a ti'n mynd i ddale, iawn? O gore. Reit, ti'n barod? O dwi'n ddanod. 1, 2, 3. O, dyna ni, mae raff yn syth. O ie, ti'n dale ar y foment, ond gobeithio, os dwi'n dale i fynd, bydd yn aros yn syth. Na i drio? Ie. OK, na i drio. Da iawn, Doug. Da iawn ddi. O. Na ni. Rwy ti wedi llwyddo achos rwy ti wedi trio. O, yn ein stori heddiw, mae yna ddyn oedd rhaid iddo fe wneud rhywbeth, ond doedd e ddim eisiau ceisio i wneud e. O. Nawr te. Dwi'n mynd i ddweud stori wrthoch chi o'r Beibl. Stori am y dyn yma. Mae'r dyn yma yn caru Duw a charu pobl Duw hefyd. Mae pobl Duw yn byw yn yr Aifft. A dyma brenin yr Aifft. Dwi e ddim yn hoffi Duw o gwbl. A dwi e ddim yn hoffi pobl Duw chwaith. Mae wedi wneud nhw yn gaethweision. Caethweision, yn Saesneg, slaves. Roedd rhaid iddyn nhw weithio a gweithio a gweithio a gweithio a gweithio, trwy'r dydd, trwy'r amser, heb stopio, heb cael egwyl, heb mynd mas gyda'i ffrindiau, heb stopio, just gweithio trwy'r amser. Tasen nhw ddim yn gweithio yn ddigon caled, fe cawsom nhw taro gan yr eiffdwyr, yr eiffdiaid. Ac un diwrnod, roedd ein ffrind yma yn gwneud rhywbeth drwg. Fe welodd un o'r eiffdwyr yn taro bod yn ddrwg i un o bobl Duw. A fe wnaeth rhywbeth drwg iddo fe, sef lladd e. Roedd ein ffrind wedi gwneud rhywbeth yn anghywir. A teimlo'n ddrwg tu fewn, teimlo'n euog. Ydych chi erioed wedi methu a teimlo fel hynny tu fewn? Teimlo fel, hoffwn ni taswn ni ddim wedi gwneud hynny. Dwi eisiau dechrau eto. Dwi eisiau dechrau yn ffres, dechrau yn newydd. Mae'r Beibl yn dweud bod e'n bosib i ddechrau eto. Dyna pam i farw Iesu ar y grwys, i gael y gosb, dim
am rhywbeth roedd wedi gwneud, ond y pethau rydw i wedi gwneud. A phawb sy'n ei ddilyn e. A roi dechrau newydd iddyn nhw. Gadael iddyn nhw ddechrau eto yn ffres. Nôl i'r stori. Roedd ein ffrind wedi cael gwraig, a theulu, a swydd fel bugail. Ac un dydd, roedd e ar y mynydd yn edrych ar ôl i ddefaid. A fe welodd e llwyn, perth, ar dan, roedd fflamau arno fe. Dim mwg, roedd dim byd yn mynd yn ddi. Ond roedd fflamau ar y berth. Roedd e'n edrych arno fe. Mae'n od iawn. Wedyn, daeth llais yn dweud, Moses? Ie, medda Moses, ein ffrind. Moses, mae brenin yr aifft wedi bod yn drwg iawn i fy mhobl i. Dwi eisiau i ti fynd ato fe a gofyn iddo fe adael fy mhobl rhydd. Wel, fe ddwedodd Moses, dwi ddim yn gallu gwneud dim byd fel ni. Pwy ydw i? Dwi'n neb. Dwi ddim yn rhywun pwysig fel Mark Drakeford yn dweud wrth bobl beth i wneud. Dwi ddim yn rhywun enwog. Dwi ddim yn rhywun sy'n gwybod popeth fel eich athrawon. Dim ond fi ydw i. Dwi ddim yn gallu wneud dim byd yn bwysig. Felly, fe ddwedodd Dduw, reit, Moses, rod y ffon lawr. Roedd ffon bugail yn ei law. A roedd Moses yn taflu fe ar y llawr. A fe ddaeth e yn neidr. A wedyn, dwedodd Duw, reit, Moses, piga fe lan wrth y gymffon. Wrth y gymffon? Beth am os mae'n cnoi fi? Pigodd e fe lan, a roedd e'n trwy yn ffon yn ei law unwaith eto. Waw! Pwerus! Wedyn, fe ddwedodd Duw, reit, Moses, ro dy law, dy fraich, yn dy got, a tynnu fe mas. A tynnodd Moses ei fraich mas, a roedd smotiau drwg arno fe. A wedyn dwedodd Duw wrtho fe i roi e nôl yn ei glogin, yn ei got eto. A ddaeth e mas. Daeth e mas yn lan. Waw! Mae Duw yn bwerus. Mae Duw yn gallu. Dwi'n methu, ond mae Duw yn gallu. Ond dwedodd Moses, ond arglwydd, Duw, dwi ddim yn gallu siarad. Dwi ddim yn dda yn siarad. Roedd Moses yn gwneud esgusodion. Esgusodion. Dwi ddim yn gallu wneud e. Dwi ddim yn ddigon da. Dwi'n wan. Ydych chi erioed wedi meddwl, dwi ddim yn gallu wneud e. Dwi ddim yn ddigon da. A dyn ni ddim hyd yn oed yn trio, hyd yn oed yn ceisio gwneud e. Ond mae Duw yn dweud wrthon ni, triwch, ceisiwch. Rydych chi'n methu, ond dwi'n gallu. Mae Duw yn addo i helpu pwy bynnag sy'n dilyn e a gofyn am ei help.
Mae Duw yn addo i helpu ei ffrindiau. Ond mae Moses yn dweud, na, Duw, dwi ddim yn gallu siarad. Ac yn y diwedd, fe anfonodd Duw brawd Moses i'w helpu fe, i siarad droso fe. Felly byddai Duw yn siarad â Moses, Moses yn siarad â brawd Moses, Aaron, a mae Aaron yn siarad â'r brenin yr Aifft. Wel, yn y pen draw, roedd Moses yn barod. Tybed, oes rhywbeth eleni yn yr ysgol neu mewn chwaraeon, gartre, yn y teulu, ble bynnag? Oes rhywbeth dych chi eisiau gwneud? A dych chi'n meddwl, dwi eisiau gwneud ond dwi ddim yn gallu. Dwi ddim yn ddigon da. Ydych chi yn fodlon? Ydych chi yn barod i wneud e? Nawr, rydych chi'n gallu meddwl am hynny. Wedyn, dwi'n mynd i weddio. Ac os ydych chi'n cytuno gyda'r weddi, chi'n gallu dweud amen ar y diwedd. Gweddio. Aglaid Duw, rwyt ti'n addo i helpu pwy bynnag sy'n dy ddilyn di a gofyn am dy help. Helpa ni heddiw a bob dydd weithio yn galed bod yn ffrind da. Dysgu rhywbeth newydd a gweld beth rydyn ni'n gallu wneud. Yn enw Iesu. Amen. Amen.